Ah demesem qartiyim ay, Yandım da küydim ey. 18 may, saba erte tursaq, anam sığır savmağa kitti. Anam körse, qonşı, Quranı bar eken, Quranı alıp atalar, özüne, özüni uralar. Anam ne etti? Sığırnı savmadı. Savmadı, köyün çıqıp baqsa, bütün qonşular, araba barmı, at neme barmı, bir kolhoz, bir azbarğa toplanalar. Fabrikada 12 saat, saba saat sekizden aqşam saat sekizgece. Beş daqqa progul, üç yıl türme. Fabrikada on eki, on eki saat çalışamız, üyge kelemiz, evde suvuq, kömür yoq, odun yoq, svet, svet berseler, çıraq yoq, qaranlıqta yat, qaranlıqta tur. Bir kün beş daqqa keçke qaldıq. Ağam, apay Dudum, tatam, men üçümiz yuqlap qalğanıq. Saba turdıq, gudok eşitmedik. Fabrikağa çapıp, talamız şişip barsaq, beş daqqa keçken eken, yedini. Tabelşik otura. O ükür, ükür ağlaq, üçümiz de mına böyle közyaşlar aqa. A tabelşik orus Yoq, orus edi. Ağlamañ, men sizlerni yazmam, bilem sizlerni, siz progul yapmaysız, dep. Bir qonşumız bar edi, daje laqça kesip qurtaydı, Qırımğa qaytacaq ekenmiz, yazğa çıqtıq, Qırımğa qaytacaq ekenmiz, dep, laqça qurtay edi. Anamnen biz baqıp otura edik. Bu Asan ağa böyle dep ayttı, ne qaytacaqtır desem, bir yazğa çıqtıq, bir daa qışqa keldik, ne Qırım bar, ne bir şey. Ana.